Amasa Nampi Media YouTube channel hin vekin ho jouse chunga kipa thu kahin sei masapen e. Tuni kho hin Nu Rebecca toh chomcha kihoulimna nanei khom utin. Kahung kihoulim hon ding topic hi tia ahile, tulai tah i dinmun u, gal le tol lai ahi, mi jousen ihet soh kei diu ahi na bana, tu dinmun a lhagao lam le tahsa lam a ichan a kal ison uva chule, iti pan ilah thei u ham ti pa hi Nu Rebecca hi chomcha kahin doh nom in. Masapen in Nu Rebecca hilai kimaito kihoulimna hin lemna kahin nei e. Kei jong kakipah e. Amasapen in nangma self introduction ti ding ham na. Nangma kiphondohna khat hin nei le chun kipa um inte. Kei hi tujan Nampi Media pan eihin kouna kakipah lheh jengin, ama jal in Pathen kathangvah e. Keima hi Rebecca Kimkhoi Haokip kahin, kapenna vangkho Gangpijang ahin, atengle tutu kadinmun a hi, Inspector of Schools, Saikul Kangpokpi a hi kapoh ahin, ateng phat le lhagao lam dinmun a chun Kuki Catholic Union Manipur, Catholic Women Union a, Kuki Catholic a chun General Secretary, tukum hi akum kona kapoh ahitan, atengle eiho Kuki Inpite Apex Body a information in kaumin, part time a Pathen thu seiyin kachen, atengle vahchoi la kasan. Kipa um e. Ban hung chal le hen, kahin doh nom masat pen chu, nangma gel dan a, tua eiho society sunga hi, lhagao lama hi ichan a ihat uvam ahiloule, nangma gel dan a lhagao lama hi na, ihi suh uvam ti pa hi nan sei thei ding ham? Kipa um kasa e. Eiho Christa nungjuite i dinmun u hi ivet na hile, tuchung gal a hi nasatah a kahetdoh khat hi, Pathen in eilhahchil nau, eisuhchil nau pa hi ihethem pouvin. Ahiloule, ipi ipi ikingoh to uvin, chuchu hilou ding ahi. Christa nungjui khat chun Jesu Christa in ipi eiseipeh uvam, lhagao mangthai ho huhdohna dinga pan ilah diu pa hi, eiho hin kavet na hile, ahao jouse jong, aching athem jouse jong, tollhanga ilup nung kisan uva, tao nom lou idimset uvin. Tun vannoi a hin Kuki helou ten jong ahegam tan, Kuki chanu hijeh a, hichan a Kuki chapa hijeh a, iboi u hitan, iboi nungsang kisan uvin jong, eiho in ipi ipi ikiform vang uvin, Kuki chanu, Kuki chapa jal a hichan a i um hitan, i lhagao dinmun uva hi kavet na hile, lhagao lam dinmun a chun pastor ho, Pathen thaonu ho chun, tao u hen, an ngol in panmun lau hitin, nasatah in kiphum utin, apa acha Lhagao Theng khang um ahin, apa khang kichai, chapa khang kichai ta na, ahile tu hi Lhagao Theng khang hin. Lhagao Theng khang a Lhagao Theng thilbol theina, i thet pau jong hi kadei poi, thet lou ding ahi, tu hi Lhagao Theng. Lhagao Theng taitom vang kingaidam lou ding ahi, atisa ahin, hijeh chun, lhagao dinmun a hin ivet na hile, pastor ho, reverend ho, kademna jong ahipon, bishop ahin, father ho ahin, sister ho ahin, amaho kademna ahipoi. Amavang Jesu in eithuhil u chu, lhagao mangthai ding ho sim, mantup dinga eiseinau pa ahin, eiho hin, akoma taolou ho jong ikiseise to uvin, chuchu hilou ding ahi. Tu dinmun a ibol ding pen u hi, i inmun hijongle, Bible a imusa um chu la, ipiu Esther lengnu in, soi kinamsa, sil kinamsa nunga jong, nasatah a khaodip pon asil a, ataova le, anam mite huhdoh a um chu le em. Ibola gamtum iseisei u ham, imu diu pa hi Pathen alunglhai tengle imu diu hin, Pathen lunglhaina i umdoh hih lai uvin. Tu jeng jong hin ikidemto nalai uvin. Lhagao Theng thilbol theina chu, degree holder nahi a, atengle qualification sangtah hi mana chu lhagao natoh chu ahi deh poi, lhagao natoh kiti chu muthim gam salvah dinga lhandoh ahiuvin, tun vang eiho vang hi kavet na le smart tah tah a houin che a, smart tah a Pathen lenggam natoh ibol uvin. Kala Pathen in lhagao a ahin manchah khat toh um a le ikiseise to uvin, chuchu ibol lou diu ahi. Hichun tu hin haphum kiphum tin, kei vang kataona hin, Pakai, nalunglhaina tah in neithamun lang, kalung u kaheina ding phat phat lou ding ta kasei ahin, hitia katao jeng ahin, tuni nikho hin ivet na le, ikidemto uvin, ikidemto lou diu ahi. Meitei te ho jeng jong khun ipi asei uvam, akhut chal atung uvin numei hon, hibang sese in, Kukite, Meitei te hi khat athi a le, Kukite sagi chang thi ding ta, akhut abol khu numei ahin. Mihem ahi jeh chun amahon, sana tui houte ahi jeh a chu, Christa vannoi leiset hin sempa Christa, Jesu Christa nung ijui nauva chu, Pathen chapa Jesu Christa nung ijui nauva hi eihon Miho follow thei a um diu chu. Ama khun sanatui ahou jeh a engkhenna dimset in, Pakai a dinga manlu chu, Pathen thupeh nit ho chu manlu. Pakai a dinga manlu ho chu koi ham iti ahile, akhut lhang thei a, ateng le Pakai a dinga deium tah a hinkho mang ho chu Pakai in adei ahin. Nakhut nalhan thei lou lai a, ahilou le, Pakai lenggam a dinga kalsong thei lou lai. Hahsatna itoh nung kisan a Pakai a ding, iphat ipeh thei lou lai le, Pakai a ding chu mantam ahipoi. Keima gel dan in vang, ilhagao dinmun u hi, Pathen in eisuhchil nauva hin, avat nalai e ti kaseidoh nom e. Kipa um e. Lhagao lam thu a hung kidoh hon ahile, hoitah in ivat lheh nalai uve ti nahin sei na. Aban hung chan le hen. Ijo a nahin sei jep, lhagao taitom kiti pa chu na. Hiche pa chu ipi kisei na ho kho ham? Lhagao taitom mong. Lhagao Theng thilbol theina, nachunga. Kei jeng jong hin hin sei leng. Lhagao Theng thilbol theina hi, abang loi na hetthem thei lou ding ahi. Ka room chabi a chun, ka room a hin drawer aum in, hiche drawer chabi chu kapa uvin ana podoh tai. Ama vang Pakai, hiche lai sunga hi paisa aum a, gamrai aum a le, hiche Yamaha chabi a hi drawer kahon ding, naloupi kaphon ding ahi katin. Jesu, Jesu nei dinpi in, keima lhasam vangse kahi katin. Ahile Yamaha chabi a chun drawer kaga hon a le, Pathen loupi kiphon na chun, kahon le sum le gamrai ho ana um tai na. Ateng le chanu kadei in, Pakai koma kathum chu, kamo thum poi, Pakai chonse kahi, lhinglel kahi, kamboh leiboh kahi, kidam tah nu kahi, ama vang na anga kahung kilhang e, lungset tah in, nei ngaidam leng, nei chulna min kadei vang hi nangman nahe kati le, chanu eipeh chu la, 45 years kalhin set in na le, ateng phat le hin, micha damlou, lha thum jen damlou jong chu, Pathen naloupi phong dinga nei gon a le, khatvei naloupi nei musah in, ama vang naloupi kiphonna ding vang kahipoi, mi lhasam kahi ta, kakilhan. Ikilhanna pa chu Pathen adei teng le, hiche, itaona pa chu Pathen eilolhinsah ji a. Vo Pathen, nei ha manchah le nikhat teng le, nangma min kachen poi ding ahin, Pakai, khatvei vei vang naloupi nei musah jin lang. Full time in nei mang hih in ta, kei hi lhagao in eimanchah ding kicha kit nalai kahi e. Ajeh chu mihing kihi nalai hin tun jong, mun chom chom a Lhagao Theng thilbol theina tampi imu uvin, ija uvin. Henge lhagao boh a ta dem loi aum e na. Hijongle lhagao boh hi henlang ipi hijongle, Pathen thulhung phonna ahi tia kalah jing ahin. Kaga che a, akiphonna ho koma chu katao dih lou pi. Ahivang ka in a pan kalah a na. Hilou nga Pakai koma katao, kanam sunga dinga. Hijeh a chu Lhagao Theng thilbol theina. Lhagao Theng taitom chu kingaidam lou ding ahi tin na. Pathen nataitom jongle ngaidam chang ding, achapa nataitom jongle ngaidam chang ding, ama vang Lhagao Theng taitom chu kingaidam lou ding ahi tin. Hichun Lhagao Theng thilbol theina ho itaitom lou diuvin kadei e na. Kipa um e, kachihsan in nahin hilchen in. Tulai tah a mipi lunggimna, ahilou le, lungboina ti tau tin. Lamka langa Nu Chinkholam ho thilbol ji ho ti dan hi na. Mi abang khat loi in aseise aum in, ahilou le aseipha jong aum kit in. Kei jeng in jong hoiche pen hi katahsan ding ham ti hi kahechen ji pon na. Abang khat loi in asei le hou natong ho, hou lamkai ho ti tau te, amaho langa pang kit. Abang khat loi Nu Chinkholam langa pang kit ti ho aum jin na. Nangma gel dan a hi hoiche jo ding nasah am? Kei vangin kagel doh le, kei jong aga che a support chu kahi poi na. Ahivang aumchan ho kaven ahile, abang teng le taitomna thei um e. Ama vang Pakai Jesu Christa bon, mihem ten ataitom thei a le, Chinkholam chu taitom dinga lha ahi na. Mihing eiho toh kibang ahi. Ama vang, aman ipi asei em? Keima hi imacha kahi poi. Mitcho LYC imacha degree holder jong kahi poi, qualification sang jong kahi poi, imacha kahi poi, ati lai tah khu. Namsung boina hi, leiset chunga, ipen masang uva jong, ipen jou uva jong, hitabanga nam kikaithanga, numei, henge mun khat khat chun min rape bolna ve ta. Hijongle japi in akai a, ajun thahna kithampi a, anoi kithampi a kikai kiti chu, leiset chunga um khalou lai ahi na. Gancha ho jeng jong hita chu kitham lou ahin. Hichana nemtah a ibol nung uva, koi koma kiphong am? Ama koma 100% vang kati ngam poi na. Hijongle ka ho chu dih kasa in na. Avang kataitom poi. Avang kaseise poi, kaseipha poi. Ama vang ken, ama koma che hijongle Pathen, nathulhung phonna ahin, O Pathen, atah hijongle phatthei boh in. Ama vang alhem hijongle nangman namu na. Hijongle, themgaote koma Old Testament khanga gal aum tengle nale kiphong jin, tuchung Kuki nam tolhanga kalup nung u, gancha sanga khoh jo eikai nung uva, hitobang thulhung phonna hi, Vo Pathen, keiman vang katahsan jin, hijongle kapiu Esther lengnu taona banga kei hi panla kahi, kakiti jeh a na. Ama sei jeh a tao jong kahipoi, Bible a chepi a tao kahi in. Christa nung kajuina pa chu tin kagel in na. Aman asei e hiti ding hiti vang chu kaseipoi na, bol jong kabol nompoi, hijongle tahsan khat ahi a, imacha kahipoi ati laitah ho kagel a le, kana pom lou vang kagel in. Jesu Christa hi leiset chunga ahung pen jouva kona, hinkho nomtah loupi tah a che ni chu Jerusalem chu. Jerusalem ajot ni a chu loupi tah a che chu hoiya che ong? Sangan, salah lah sangol pen. Mankha lou beh hi kit nalai. Hiche sangol chunga chu tou ahi chu. Ale sangol chunga atoupa chu na, mathit thatna atoupa chu alungkot ahon jeh a tuni Chinkholam hin imacha kahipoi ati vanga Pathen in amanchah hitam kalah ji ahi na. Hiche hi degree holder ho, qualification sang tahtah ho, smart tah a Pathen natong hon vang aga dem vang hi kei jong nom kasapoi na. Amanun imacha kahipoi ti chu le. Koi ham, nikhat tou mitcho elbai ho kakisin tah tou, isin jou lou diu chu. Hichu khu aman ana sempi avah, hoitah a jot theng ahi jeh a chu. Ima hilou a kigel chu. Pakai in Jerusalem ajot na, na, loupi tah a jot ni a, sangan nou chunga atou toh, ama akidalse a imacha kahipoi ati pa ho, katekah in na, hichun ken jong ama hi kapahsa jin, ama jal in vang Pathen kathangvah ji e. Ok. Achomlam tah sei dinga chu nangin jong ama hi natahsan e, tina hi jingin na. Ama chu katahsan hilou, athil, Pathen thulhung hung phonna ji chu, Israel te khanga jong thulhung phonna um ji na, Old Testament khanga chun themgao ho koma kiphong. Tuni eiho pastor ho le reverend ho koimacha koma kiphong lou pi chu. Ahivanga, ama koma kiphona, ama koma gache a gatao lutlut jong hilou. I in mun cheh a itao uva, nasatah a pan ilah tengle inam sung hi dam ding ahi na. Nasatah in pan akilah in hill town a, atengle keima jeng jong khopi sunga, na Gangpijang kho sunga. Mic a kana sam in katao uvin, hitichun ipiu Esther lengnu banga ana tao group chu kahiuvin. Ama toh vang chu tekah hoi kihipoi, hijongle ijo chan a Pakai lenggam a dinga hi pan kilah ahin tutu dinmun jong, eimite ho, Manipur gam sunga umlou ho jong, gamdang a um ho jong, abona taona apang loi, sum le pai apang loi, ama chu apang poi ti ding khatcha umpouvin a, ibon uva ipan soh kei u ahi tia kaseidoh nom ahin, ama jong chu kapom letlut jong hilou. Athulhung phon ho chu adih phat le Pathen kathangvah na. Ahile ama dem ho jong demlou ding ahi. Ateng jongle ama koma chelou ho jong kiseiset to lou ding ahi. Eiho le eima le Pathen kikah ahi jeh in keima vang, keima chepi hi ahile, o, aphai ache ho jong, ama vang ache ho jong na in va tao uvin. Pastor ho jong tuhin kavet na hile, ikidem to chet chet uvin. Gamnoi, thingnoi lamkai ho jong akoma atou tou e atiuvin na. Neidoh masang hin sei leng na. Hiche jong hi, henge, gamnoi, gam ngailu, nam ngailu, nam sepai hon front line a cheu hen, nasatah in mite ho chu tilkhou hitin, gal kap hite, Pathen chu hung kumlha a gal ikappi diu hilou ahin, Nu Chinkholam koma itou tou ban uva chu gal ijo diu jong ahipon. Ikap diu, Pathen in eipanpi diu ahi na. Tun volunteer ho amun mun a pan ala uvin kipa umin. Hithei henlang, hou lamkai ho jousen jong Pakai lenggam natoh no smart hilouvin. O Pakai, genthei hahsat laitah a, nangma kom kabel diu ahi, na o kaja hih lai uve Pakai, na o neijahsah uvin tin tao leu hen na, ilolhin cheh diu ahin. Ama jong, ama koma che ho seh seh seiphat da henlang, mipite hon jong, hou natong hon jong, ama seiset da henlang, iumna cheh a, keima vang Saikul homa ithilbol u tabanga hi na, nasatah a pan ilah diu pa hi, pha kasa jo in ahi. Kipa ume. Hiti chu hi jingin na. Kiseiset to lou ding, kidem to lou ding, Pathen le eima kikah um ahi jingin na, eima jouse hi. Aban hung chal be le hen, iti kum a nana pengthah ham? Kei hi o. Kei hi 1970 a chu ana peng kahin, 1988 na. Chulai a Hepu Seiboi na. Hepu Seiboi a kona hi ahin. Ama vang chun, pengthah hi ana kihet lou jeh chun. Oi Pu Semang ho, naho pen masanga, Oi Pu Semang ho hung lai jong hi kei hin kapa koma ipi kin sam, He pa, tujan kot nana kha lou ding ahi, pengthah ka kihol ding ahi kati le kapa hin kum sot tah hi pengthah ana kham chu. Chua kon chun alungthim ana, ahin tong napu hin na, chua kona chu alungthim hung kikhel ahi in, dih chan sei in ti hileng, pengthah kiti hi eima le Pathen kikah na, eiman Pakai Jesu Christa chu Pathen chapa hin keima khel a thi hi, kei hi mi chonse kahi bouve ti, tun vang kakigel jin Pakai. Hinna lekhabu a chun kamin akisun nadem? Jesu, kei hi la nangma he kakisa in. Nangin nei hi nadem? Na, tahsan chate ni kikhol diu hi. Qualification sangtah, degree holder sangtah tah hon Pathen loupina theologian tamtah hin sangtah jil ajil uvin ahile, Pakai loupina pen hi Lhagao Theng thilbol theina pa um behseh talou chu. Kei vang Lhagao Theng thilbol theina pa hi tu khang hi ahi tia hi chepi khat chu kahin na. Lhagao vin eimanchah na ho hoilai hijongle, ka in a ka um lai in jong, ka in mun thenglou a kona Pakai nasatah in puidoh a. Tu chung ka taona hin neo khat hin sei leng, Pakai, nei na lhahchil chu hah kasa behseh in, kana kap jin, kana lainat jin, kana jachan. Tun vang ka nam sung, ka loi ka gol tamtah in Imphal mun a konin, avon asil achen le ana kipohdoh pon. Kei vang ka in a konin sil ding chen ding, ning jat nei kipohdoh sen. Mite lesson pe thei dinga nei koi pa hi Pakai, kana het lou hi, anom vale Pakai. Nei phatthei boh nahi, kati na. Pakai a kona kipana um chu. Lunglhaina kiti jong hi achama umlou pi. Hao jeh a koima lunglhai lou. Iji icha toh nomtah ichen jong lunglhaina um deh lou. Mi sanga in hoitah hi vang lunglhaina umlou. Ama vang Christa a bou lunglhaina um hena. Ichan chunga ilung oi thei a, o, leiset hi nalai hile em. Vangse jong lang Pakai, nangma katuh e, iti phat le chulai muna chu lunglhaina kinei theina pa chu hoiya hung kon ham. Aum talou kanu kapa jal a Pathen kathangvah e, ajeh chu maicham a eihin khanletsah uva, pengthahna eihin neisah uva, pan kalah a pa hi tununga hi huipi bangin insung boina hahsat kinong hen lang jongle, hiche ho chunga chu kalen a Pakai. Mizoram hita ta, ateng le Meghalaya, Arunachal Pradesh, Assam, Nagaland a Pakai jal a kakalson pa hi kavet na le, building a nomtah chen sanga in lham dih deh a Jesu toh chen khom a Pakai a dinga available phat ipi ipa na, hiche pa chu nom kasa in, kapengthahna chungchon a jong hi, hichan a hi Pakai in eipui ahi ti hi kahin seidoh nom e. Kipa me, pengthah lampang ahin, chule lhagao in ichan a natoh thei ham ahilou le, ichan a i society sung uva hi lhagao lama hi imachal tah uvam ti hi, chomcha ihin sei in na. Tuna ban hung chal kit le hen. Tuin tahsa lang kiti le, inam sung uva idinmun u. Tua gal le tol um laiya separate administration ho idal te ho hi, hiche langa hin hung lut tadi tin na. Nangma gel dan a separate administration hi kimun te nati am? Hiche kipa um e neidoh chu. Separate administration hi ina tup lou u ahi bouve. Meitei te joh hin, Meitei te hin ei separate doh u na, ei som khen doh u hitan. Hiche hi amu tabang, amu ihi jeng uvin na. Taona kiloikhomna kiche teng jongle separate ihi tau hile em. Ahivanga chu written a, officially a um theilou ne ipi jeh ham tile. Tun mu jongleu hen ikitha gam diu ahi na. Eiho hi Pakai lunglhaina ichondoh uva, Pakai lunglhaina ihi teng le Pakaiyin akhut hin ja intin, separate administration sanga len jo country hijongle imu thei diu dinmun a um e ti kaseidoh nom in e. Okay. Kipa me. Ichennau gam leiset hi abona Pathen a hin na, alunglhai a le separate administration kiu hilou, country kisan eipeh thei u ahi ti hi nahin sei in na. Kipa men. Ahile aban hung chal le hen. Inam sung uva hi nangman ichan a pan nalah am? Inam sung uva hin jochan in nisa ban lang hijongle kakalsong in na, tuchung boina jeh in na. Pan kalah pa hi tuchung boina jeh a hung pan kalah hi. Chua hin, Kuki Women Union langa jong pan kalah in, tuchung kakalsong in, ateng phat le mi ho hi. Eiho hi khutdoh doh te itha nom uvin na. Mihon vang eihetpi poi. Hijeng jongle kajochan in medical team hita ta, koi team hita ta hunga kei hetpina a, kahetna kajaona jouse hin muffler, inam pon, two communities hi akiboi tan, Meitei communities hilou, Kuki community a kakache ahile, hiche amaho traditional muffler eipeh atina ding khu katha nom valin. Keima konin kahom in le 58 piece kahop chai jouvin jong, naicha in, Kangpokpi a na, kahin hom kit in, sum le pai jong akitong kha ho, ateng le genthei ho, hiti kapeh ho hi kavet a hile, tuni chun calculate kabol le, akham kham chun na ima kanei lou vangin, 75,000 tabang hi paisan kachai in na. Pon vang hi ahile, 81 piece ho tabang hi kahom chai in na, hitia hi, ajeh chu sum le pai hin toh ta a, atha jong hin seng a, igam sunga hung chu, ibola chu ipeh da diu ham na. Kala chu namaho mi sagi mi get hung le, ala a lubuh pen chu thil khat nana pe jiuvin na. Lamkai ho kadong in ahile. Hichu chu hilou ding ahi. Inam pon silpeh pa chu kajo chan in kabol in na, naicha jong kana bol in. Ateng phat le, hiche bana chun hin sei be lang. Pakai a dinga na, mi kan ho chu koi ham. Na insunga chu, na insah te, na inlhang te, na kho na veng, na houbung a dinga chu, mi phachom tah nahi a le, Pakai a ding hon phachom nahi ti kasei doh nom e. Na insung, na kho na veng a dinga kan lou, na insah nu, na insah pa dinga kan lou nahi le, Pathen a ding kakan poi ti ikihet diu ahi na. Tuhin ve leu hen. Crore crore a in isah uva phai a, crore crore a isah ban uva chu lakh lakh a property inei u chu. Ken vang tulai tah kataona pen hi na. Kataona hin, Pakai, crore crore, lakh lakh property abon in kahin dalha gam tauvin. Kaloi kagol ho, kanam mite ho, ahao lai nikho a, na angsunga dinga jong kiphal lou mihem jong um ding ahin. Hiche ho chun, Vo Pathen, kahao lai nikho in, na anga dingin khut chomtah in ka um in tun vang, Pakai, anei lou mong mong kahitai, nei ngaidam in tin, Pathen koma ngaidam kithum ahin ta, kataopeh hi na. Koi tabang chu anei lai a jong chu, akhut lhang lhang jing Pakai lenggam a dinga ana lhang ho. Vo Pathen amahon, kachen nop lai nikhon Pakai, na lenggam a kana pen tun peh ding kanei tapon, kalampi nei sempeh in tin atao thei kit adiuvin kataopeh kit in na. Hichu chu ahi in tulai, keima le keima Pathen a dinga inam sunga dia pan kalah pa hi na. Hichu tun Saikul hom lang jong alhangpi a nei, eihe tauvin na. Mihon eihe hen kati ahipoi. Ahivang vahchoi lan, mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin gel dan ati na. Hichun insung boina hahsatna tampi um jongle nam sunga dinga hi pan kalah pa hi tukah lah hin nasatah in mi jouse hin Pathen aw ijah uva, Pathen aw ijah uva kona Pakai ahung lunglhai a pan ilah theina diuva lhilonga taonu chu kahi e. Okay. Separate administration imuna diuva hi an ngol a la tao kha tam? 17 days vang kataovin na, ahivang mi a toh tekah dingin vang ahithei poi na, ajeh chu, 3 days continue in kataovin na, Vangpijang khosunga nu la lam toh kana taovin, chujouvin jong keima a dingin ti chu kachangin kataovin, hiti chun Gojang langa kahin podoh in, ateng phat le amun mun a hin kache che na, ateng le Molkon houbung a toh kabol uvin na. Kei a hi kachanga toh ahile apuna katao ho ahile 20 days kalhit got hin tuni chan gei vang kalhit doh hih lai hin 17 days bou katao doh nalai na. Kipapi na um in, Pathen hemi nahi jeh hin, ikihoulim hon na jong hi atamjo hi lhagao lam in ahung chen na. Kipa um in, tahsa lam jong, kaka le hin, ihin jel u ji thu hin na. Aban hung cha be le hin, nangma hi na thanopna ga kisei le, vangphatpi in separate administration hi ahin kimu tai. Hiti chun ipi ipi ho, ipi ham minister kahepoi, MLA kahepoi, MDC kahepoi ti ho hi, nangma hin, khat beh hin, hung kiding tei le ti hi lunggel na nei ji am? Kei hi, nasei chu apha e. Lamka ka um lai in jong thingnoi mi phabep khat in, na service ngan lang politics a lut ne tin. Ei, kei chu tahsa politics kei a ding imacha ahipoi. Kei hi lhagao politics a na kalsong kahi bouvin. Kei hi lhagao lam thu kahi bouvin. Lhagao politics a na katoh pa hi kei ding damna pen ahi katin. Hichu chu hung kimu jongle kei vang chu kalung a kagel poi. Ama vang alunglut ho tosot ding. Eima capacity kihet ngai ahi na. Gam le nam ti chu hinge, lhilung puma katao uva, katahsa kem leuva jong lhilung a katao uva, gam sunga dinga, nam sunga dinga. Hiche tao theina lhagao chu Pathen koma kathum jeh a, katao teng le hin lhilung puma, lhilung kut kut a katao theina pa hi. Pathen in midang jong pe nante hijongle, tao theina lhagao kakithum ahi na. Ahivang kin tahsa lang politics ho, ateng le mi ho, ahi hina dol cheh a, min ahina kalval a min asei jongle, athanom ho, ken vang i capacity kihet ngai katin na. Kei a ding jong gam le nam chu ngailu lheh jongleng, lhagao lam thu a kaha lunglut joh jeh in hilang chu ken kagel sang poi. Kipapi na um e, heno. Nam ngailu nahina bana, nam sung kidodohna dinga, ni 17 jen, an ngol a tao khat nahi jeh in, nachunga kipa thu kahin seiyin, viewers ho jousen jong nahin mu nom ding, nahin het tah diu kakinem in, kipapi um tah nahin. Aban hung chal be le hen. Tutua hi nang hi kum ijat nahi tam o? Tua hi kum 53 kaval tai. Kum 53 nahi tan, ahivangin namel hi achul dih pon. Namel jong hoi in kipapi na um in. Mabana hi inam sung uva hi iti panlah ding nga nakigot nam? Kei vang hin, kei kigot dan ahi inam sung uva. Nangman ipi ti kipang le na, ipi lampang hijongle. Hilai a hin, hichea hin, ipi ti pan kilah le ti hi. Kei hi apha e neidoh chu. Mi banga sum le pai hol a business minded jong kahipon, kalo a depend kahin, ahivang kalo jong hi khatcha kamang khop tapon na, ajeh chu hahsa genthei tam val in na, kakilunggel a ahile, kajo chan in, tuni jeng in jong kaga che na ahile, Thangkanphai khel a khun, bong in ding ahi tiuvin nasa uvin na, Christmas a dingin. Chuphat chun kei jong Christmas la kalha hon toh ahile ka car a pat in, kangainom, kalung alut val behseh jeng in ahile, gaovin natoh hinte sum chu kanei deh lou na. Ahile hiche bong in Pakai pena ding ana sa ho chu. Hi voi kipa um val e kati a 500 kasa doh a kapeh hi chu na. Hichu kapeh na ahile, kache kit in ahile, Gojang haosapu ana dammo kit tan na, tehsepu hi. Hia chun, itao keu hilou a, ngailutna pa chun eibol doh sah hi chu. Ahile sum neilou nu chun, he gang hin, nadu khat nakichon ta 500 kapeh a le. Kei jong chu jinga khu neh le chah podoh ding kahi chu Hill Town a na, ahivanga chu, ipi ti sei ding ham, ilunga chu na, ngailutna pa chun eibol doh sah hi chu. Kamu seh seh a ngailutna sei ing kating, kakhut chom tale, hoiya Christa nung kajui na hi ding ham na. Hia chu kasakhao a um lai seh a hom thei khat chu kahi jeh in, tun malampi a inam a dingin jong, hoilai jongle an ngol a taona. Mun chu machi hijongle ka in a kamang e. Na, jingpi matah ho pung 4 makhai vel a kithou a, ka Bible study phat manga, Pathen vahchoi la, kasa, katao a, katao jeng teng le Arabic kabol a, kabol chai teng le kisil a, kakisil teng le hotel a kahung doh ji na. Tu jingkah jong ikimu lhon in na. Kipa me. Nangma routine dan ho ipi ipi hung nahin sei in. Kipapi um tah nahin na. Aban hung chal le hen. Internet hi hen nang hoilai ipi hijongle, tulai mi tampi asei nom pen hi ipi ham tile, galjam ho na. In le lou dalha a, gampam a jam ahilou le, sum lo a che, natong a che, gam huh lou a, gampam a che ti ho hi, mi tampi hin asei nom dehset jin na. Nangman hiche chungchang a hi ipi sei nom nanei am? Kipa me, tu chung gal a kona jam kiti hi. Kaloi hon jong kei hi, net hoilou phat chun gamchom a jam ihisah uvin na. Hichun kei hin, ibola kei gamchom a kajam ding ham. Inam kingailu a, inam sung, igam sunga um ding ahin. Meithal ahung in le hoilanga ging ham ta, touna kidoh a vele le kahin. Kei chu jam lou ve, Pakai in eipanpi diu hita, seinu chu kahin na. Hia chu ajam ho hi ivet na hile, bang loi chu henge phai a kaloi ho hao tahtah jong Delhi, Guwahati, Shillong, ating la mun chom chom a Bangalore lang gei hitin ajam uvin. Ainu la crore crore la asah u na. Ahile gam ngailu mong mong ahile thinglhang gam chu anjot diu ahin na. Amaho hi kagel a hile ken vang chun abul lang chun kana oimoi. Abang loi chu neh ding chah ding lou phat na che a sum na chate aga losah jong um nai. Ahivangin amaho chun sum le pai adon khom kit uva society a an thot kit u le. Hichea chun sei ding vang kahet tapon. Kei vang chun ahile abul lang chun kana oimo lheh jengin na. Igam sunga iti dan a, igam boi ta a. Meeting ho jeng jong. Naicha a Delhi hoilang la meeting aum sangin na. Igam sung aboi jeh chun gam sunga, gammang noi a meeting kinei hen lang Kuki Inpi te lamkai na hin jong na. Ahile CSO langa hiti hin meeting kinei hen lang. Gammang noi a chun kilhung hen lang. Inam ngailutna jal chun gammang noi a thoukang in eipat jongle na. Nam min a eipe chu meeting chu chelha hen lang. Vanleng a iche uva ticket ilah uva nasatah tah a iga um sang uvin na, hiche hoa chun meichang ahilou le adarkar ho kicho hen lang apoimo ho na, amavang apotdoh ho jong hi, hithei hen lang hung kile u hen. Kicha a jam ho chu na, um sot lou diu hilang joh um hen lang, thinglhang kho a. Abang thinglhang kho jong hi ibola ibel thei lou ham tile, abula ina kito ji talou na, haosa ho toh, khochaga te ho te akito louna jeh ahin. Neidoh lou khat in sei lang, separate administration mu jong leu hen. Imu diu hijongle, haosa tutu dinmun a haosa dinmun lunggel ngaito inei uva le vang na. Hiche hi Tu masang sang i khoh jo cheh diu ahi na. Hia chu Pathen in eilhahchilna pau hi. Hatao a i tao diu. Pathen mi ho tao ding, nu nao chapang ho tao ding, gal nam sepai hon volunteer ho toh kithoa front line a um ding na. Hiche chu ahin. Galjam a gam chom a che ho vang chu kana oi pon, kaloi kagol jong tamtah ajam e. Amaho koma kana sei, hilai field mun a um leu chun, media ho hung teng le nangho sei chu nasa ding ahin. Keiho nathu a kajah thu ahin. A spot a um ho na, a field mun a um ho chun phatah a nasei diu ahin. Nangho vang ka oimo e tin kana sei nai na. Hijongle tun vang sum le pai ahin thot ho kajah le, kei jong kaha oimo nom tapon na. Hijongle hithei chan in i gamsunga um le tin kagel e. Kipa um e, hiche chungchang a jong hi mi tampi in asei nom jeh a chu na. Mi tampi boina khat ahi jeh a chu kahin doh ahin na, kipa um in. Ahile aban hung chal le hen. Tulai eiho society sunga minu mipa ten achate akhoukhah dan hi na. Nalunglhai nam ahilou le ipi ti minu mipa hin achate hi khoukhah le ti hi na, nadei am? Apha e, tulai dinmun a hi computer age ahi ta na, computer khang a hin chate hi nute pate sang in hetna jong na asang gam tan. Amavang, Pakai hinna thupha tulutpi pa hi number one ahi na. Hiche i lhasam gam tauvin, manner jong i nei gam tapouvin, ateng le, number one a chun mipa na. Mipa in insung chu akivetkol them a le, minu chu aphasa akihi tin kaseidoh nom e na. Ajeh chu, tua hi ibola i phung u i nam u amang dinga um ham iti a le, mipa ho jeh chu la. Officer tamtah Meitei ho le Naga ho sanga officer i tamnau ipi jeh ham, i lolhin nau. Minu Pakai anga lhilunga tao atam jeh a, i lolhin jeh uva mi engse hi chu. Numei ho taona vang, minu insunga mipa leng deh du jongle pan hala la ho jal a, i nam u hi lolhinna ngan chang ahin. Amavang, numei a kona lolhinna ahin, pasal a kona hi phunggui kisutna phatthei chang ding ahin. Mipa kiha sei le numei, mipa na dem in eiti diu ahin na. Amavang, mipa i pu Abraham banga, tahsanna a kibulphu mipa lhasam jeh a i phung hi suhmang dinga. Hia chu chate hi maicham sempi a, Pakai hinna thupha. Christa na, Pathen o, Pakai o hi jahsah phot phot teng le, chaten Pakai o ahin jah teng le, chate chu nu le pa lunglhaina ahitai na. Nu le pa lunglhaina hol le le a kicha tah a um sanga, Pakai lunglam chu i holdoh teng le, i nu i pa jong alunglhai jin, i heng i kom, Pakai ding deium tah hina a chun mi jouse hi lunglhaina um e ti hi kaseidoh nom e na. Kipa behseh jingin, Pathen hemi tah nahi jeh in, hiche hi nahin sei hi thupi, hoi-in a thupi kisei tabang dan khun mipin, viewers hon gel jing utin, kipa um lheh jingin. Tun achaina lam hung chal tatin na, hung hin mano tatin. Tuni kho kihoulim honna hin ve ho jouse in ajah dinga hi, mipin ajah ding ti tate, hiche hi nangman ipi pen nasei nom am ti hi phat kahin pe. Mipi, eiho hi 100% a Christian ihi tauvin na. Ahin ve ho jouse henga kataona nom chu, Matthew bung 6 chang 33 in, ahivangin amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin, chuteng le hichengse jong chu nakipeh be diu ahi ati. Pathen in phatthei eiboh piu hen lang. Pakai lunglam chu ihol masat teng le, Pakai chu ichunga hung lunglhai intin, phatthei hung kichang intin, igate hung phatou intin. Minu mipa kah a jong chun, minu chun alampa chu akhen jeng ding. Mipa leng deh du khat chu suhtup ding ti vanga mipa a, akidoi lou teng le na, numei a ding lungchang natna. I nam sung uva jong kasei nom chu, Christian mipa tahsanna a lungmonpi umtah mipa ihi soh kei uva. Minu te hon jong ijipa aphat jeh a jipa noise ibol lou diu, amavang Pathen thupeh init diu pa hi kadei in, Christian mipa kitah a hinkho iman a, sum le pai hol ni lhum lhum jong leu chun, koi hijongle 30 minutes beh hi, iji icha toh lungnom tah um ngai ahin, mipa broken family ho ivet na le, sum le pai hol hol jing, vah vah jing, numei a jong phalou, keima jeng jong kahinkho a na, kahin tu ahi. Pakai a dinga phat kimang khom thei lou na. Alampa lam lam jeng ding, akheng nun akhen khen teng le mihing kihi chu la. Hilai mun a chu kei hi kakigel e hile, tun vang ima jouse hi kalunglhai sel tan na, masang chun kana jachat in. Hijeh chun minu ho, hetthei Ahilouleh hela lungchangna tampi ho hi ipi jeh ham tile, mi pate ikisuhtup theilou u. Ajeh chu amahon Pathen thupeh anit lou phat le ilung u na ahi na. Hijeh chun Christian minu, Christian mipa, Christian chate ihiuva, Pathen thupeh init tengule Pakai ichung uva lungdam tantin. Hijeh chun Matthew bung 6 chang 33 hi nabon uva dingin ana sim un lang, nahinkho uva apply bol uvin lang, Pathen loupi phong khom u hite ti hi kaseidoh nom e. Kipa um e. Tuni kho kakihoulim hon a, veho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, gal dinmun ahina bana, ipi lhagao lam le tahsa lam a, ama nasei nom ho jouse, eiho society sunga iti sei ding ham, lhagao lam le tahsa lam a, ikivaipoh dan u, ichan a isan tauvam, ahilouleh ichan a ilhadai tauvam ti chungchang a hin chomcha kahung kihoulim hon a, hin veho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, henu jong ahung houlim chu angai thei lheh jingin, ahin veho jouse jong nakipa soh kei diu kakinem hon in, akit teng le, nidang phat dang le, phat um a le, kahung kihoulim khom jing hon ding ahin keini hi, ajeh chu vangkho khat a um khom kahi hon in, nahon jong nadoh nom u um uva jongle comment nung hoa nahin doh jing thei u hin, next video a dinga. Ipi pen hile tuni kakihoulim hon a hin veho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin ave jouse mangpha.